2001-imi Qasigiannguit kommunalbestyrelsiat atuuppoq 2008 tungaanut, aammalu 2008-minngaanniit 2017 tungaanut Qaasuitsup kommunalbestyrelsia atuuppoq. Aammalu 2017-iminngaanniit ukioq manna 2020 tikillugu Kommune Qeqertalik massakkut nutaatut kommuninngornikuuvoq. Ukiuni 20-ni kingullerni aqqusernit kommunalbestyrelsini qanoq ingerlanneqartarsimaneri nassuiaatigissavakka paasissutissatut aammalu oqaluttuassartatut toqqorusullugu. Ukiut 20 kommunalbestyrelsimi kisiartanngorpunga Qasigiannguaninngaanniit ilaasortaallunga, taamaattumik eqqaamasalersalaarnissara tullinnguuppara. Isiginnaarluarisi. 2001-imi kommunalbestyrelsimut qinigaavunga, Qasigiannguit kommunalbestyrelsitoqaani, 20-nik ukioqarlunga. Taamanikkut aqqusernit qanoq aaqqiissutissaqartinnerigut arlaannaalluni siunnersuutissaqanngilaq, kommuni aningaasaatikitsunnguuvoq, taava taamaalilluni aqqusernit aaqqissuunneqarnissaat kialuunniit qanoq takorloornikuunngilaa 2001-imi. Taava kommunit kattussuupput 2007-imi Qaasuitsup Kommunissaanut ikaarsaariarnermi qinigaavugut 2008-mi. Taava 2012-imi aqquserniunissamut aningaasanik immikkoortitsivugut Qaasuitsup kommunalbestyrelsia. Taamani 12 millionit aqquserniut angallanneqartussaq pisiarivarput. Kisianni pileriallarparput aamma pisiarineqarsimasoq illoqarfinnut taamaallaat Qasigiannguanut, Aasiannut aammalu Ilulissanut angallanneqarsinnaasoq. Kisianni angallanneqarnera akisooruttormat aallaqqaammut Ilulissani aqquserniut suliarineqarpoq. Aamma atorneqarpoq. Taava taamaalilluni Aasiannut inissaanut inissinneqarluni Qaasuitsup Kommunerisimasaani. Kommunit kattussuuteqqinnitta kingorna Kommune Qeqertalik aqquserniornissamut tulleriiaarinerit Qaasuitsup Kommunianinngaanniit tiguagut. Taamanilu ukioq kingulleq millionit atortussaagaluarpugut Qasigiannguanut, ukioq manna millionit atortussaagaluarpugut aamma aqquserniornermut, aappaagu 500.000. Taava Qasigiannguani aqquserniornissamut 2,5 millionit ukiunut pingasunut kittaartumik immikkoortippai Kommune Qeqertaliup. Kisianni Kommune Qeqertalik kommunalbestyrelsi aalajangerpoq annertunerusumik suliaqassalluni. Taava ukioq manna 5 millionit atorlugit Qasigiannguani asfalterineq ingerlanneqarpoq. 2001-imi Qaasuitsup, Qasigiannguit Kommuniata kommunalbestyrelsitoqaata kingumut qiviarutta, massakkumullu qiviarutta, ajornartorsiut annertoorujussuarmik anigorsimavarput aqquserniummik pissarsinikuugatta. Taava taamaalluta ukiorpassuarni, ukiuni 40-ni, 50-ini aqqusernit attorneqarnikuunngitsut Kommune Qeqertaliup Qasigiannguani iluarsaatsippai. Pilersaarutit malillugit aqqusernit tamakkerneqanngillat. Aqqusineq Iminnguaqarfimmiittoq, Qaarsorasaaniittoq, Taanna suliarineqarnissaa annertunermik pisariaqartitsisimanera peqqutigalugu tulleriiaarineq allanngortillugu iminnguami aamma qaarsorasaani asfaltiliinissaq naammassineqanngitsoorpoq. Kisianni kommunalbestyrelsip tamanna siunissami aamma isiginiaraa naatsorsuutigivara aamma isummat aammalu siunnersuutit nassiunneqarnikuunerat peqqutigalugu. Qasigiannguani asfalterinerup soorunami taamatut ingerlanneqarnera aamma nuannerpoq, aamma biiliutilinnut, aammalu allatut aqqusinermi akileraartartunut, aammalu innuttaasunut tamanut, taamatut Qeqertalik kommunalbestyrelsia aaqqiinera soorunami inissaminiippoq, aamma nuannerpoq. Ukiorparujussuit aqqusernit ukiuni kingullerni kommunalbestyrelsimi suleqataaninni aqqusinermut tunngasut annertoorujussuarmik eqqartulerpagut 2010-minngaanniit. Qaasuitsup kommunerisimasaani asfaltiliummut oqallittarnigut aamma pisiniarnikuunigut kommunalbestyrelsiminngaanniit oqaaserpassuarnik pilersitsiviusut nuannersut eqqaamavakka kingumut qiviarlugit paggattarsimanigut. Ilaatigut ilungersorpallaarluta aamma oqallittarsimanigut. Init iluani oqaatsit atorsinnaasagut nuannersut aamma atorlugit ingerlassimagatsigu aqquserniut pilersinnissaanut kingumut eqqaamagaarpakka Qaasuitsup kommunerisimasaani suleqatigisimasakka. Politikerit aamma atorfillit. Aamma Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimi suleqatikka aammalu atorfillit tamassi ilungersorlusi asfaltimik suliaqarnissaq illoqarfimmi Qasigiannguani aamma suleqataaffigisimagassiuk qujanarujussuaq, Qasigiannguanut isumaqartorujussuuvoq atorluarumaarpagut. Qaasuitsup kommunerisimasaani Kommune Qeqertalimmilu suleqatigisimasakka qujanaq inuulluaqquassi, minitaqarnanga ilaasortaasimasut eqqaamagaarpassi ullut kingulliit. Ilungersorsimaqaagut nuannersorujussuarmik aamma ilaanni ingasalaarsinnaasumik. Uummatinni quttavigivassi kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimasut ilaasortallu. Aqqusinermut qujagaarpugut Qasigiannguani piviusunngortinneqartumi.